Balerong Jakarta mempersembahkan sebuah bidaran Minang berjudul Pitaruh Ayah, disusun dan disampaikan sendiri oleh Angku Yus Datuk Perpatiah. Pesan-pesan kaset ini khusus diperuntukkan buat anak kemenakanku, generasi remaja Minangkabau. Semoga ada manfaatnya. Harapan kami, atas segala kekhilafan dan kekurangan, mohon diberi maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Onak kanduang sibiran tulang buah hati limpo baku ruang ube jariah palarai damam sidingin tanpa di kapalo. Kamari-mari melah dua adurun dengan liah sampaikan. Kalau dilihat dipandangi nak dicaliak umuan tapakai. Badan ayah beransua tuo kini menjalang 60. Hari patang mentari turun, awan di barat merah sagu, malam nan tidaklah mulai. Nyampang tibo seruan Allah, aja sampai capek pemintu mualah tibo di jangkauan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan beganjua balik pulang, katampe asa mulo jadi surui ke tanah nan sabingkah. Badarun naya pemanggian balasia bunyi cabiak kapan dikocong di kabek limu cukui stanggia ya bungo. Bararak tandu ke surau, tibo di surau dibujuakan mairiang salat ampe takbir. Kini menuju ke pusaro iyo ke pandam pekuburan. Tagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang maheriang madok kabilat. Di bateh papan nan sahalai. Badoro tanah penimbunan tatagak mejan nan duo menyalo jiluang hitam, doa dibaca pengabisan. 7 langkah mai di kubuan datang malaikat pibatanya. Tapi jangan kantanyo kata jawab usah dakwa kata bandiang. Utang ke anak nantakana kasiah tagayang alun sampai. Jokuk basuun bak nantun nak. Taradok pusaku kebajawe ataupun warih ke dibagi usah diarok dari ayah. Sabab Allah deba itu. Salamu dunia ditunggu, ayah diseso para sayang gilo diarak-arak untuang. Tapi keganti ameh bak diurang timbalan pitih nan babilang. Hanyo pitaruh batinggakan banamu pitaruh ayah. Itulah tanda kasih sayang utang nan nyato pada anak kini-kini ayah lansaikan. Danga malah anak kanduang, simakkan mana nyato-nyato. Satitiak usah lupakan, sabari jangan dah hilang. Ganggam mare pacikan taguah, siang ambillah ke patungke, kok malam jadikan suruh pidoman patang jo pagi. Takalo masuda ulungo awamulo insan kalaya, bundo di dalam pasawangan sadang dilamun-lamun nombak. Angin badai lawi menggilo kilek patuih hujan besabuang kalam lembukan alang-alang. Luar ke Allah pegantuangan indak kamano kamanggapai. Dek lamu lambek badayuang sapueh-pueh penangguangan sampai laju di kualo. Tali turun sawah dibuang kapa merapek di tapian balabuah surang pesisiannya. Sawajah kepada orang nantun nak mandi darah sekujua badan. Kakinya malajang-lajang taganggam tangan lan duo bunyi pakiak sepanuh kampung cando pendeka dapet lawan. Oh buyuang kuang nak tahu, itulah anak manusia na laya ke bumi Allah nangko laya 100 jun tuangnya. Adapun tujuan muka suinya mangko jodarah samutibo. Sirah hati pakai pengana lambang berani laya batin indak menaruh gamang takut. Mengapa tangan suuk kida mendongkak menyipak-nyipak? Itu makna orang bagak medan galanggang nanyu hadang cakak dan tidak kuncon ramai. Pakiak bukan sembarang pakiak. Sorak kumando dilewakan ibarat badia jo Maryam tandu negari dalam parang.
Maka pada hakikatnya nak, hidup adalah perjuangan. Dan setiap perjuangan bahkan tak menang, kemenangan janjang ke istana menuju kursi di pertuan. Sesungguhnya manusia adalah raja. Berdaulat di muka bumi Allah banana menobatkan, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Untuk itu ayah pasankan nak, usah menjadi raja kalah, nan berjalan menakua-nakua mengecek tetagun-tagun, hilang bangsa punah martabat, menambah gantang petanakan menyamak dalam negari. Kalau waang nak tahu jua nak, hidup nangko indaklah lamu, dunia hanya sekejap mata. Caliaklah contoh jo ibarat, masulah ia disonsong abang mati dianta dek sembayang. Antara abang je sumbayang disinan kamat dibacokan, hingga itulah jatah umua. Bakato Muhammad Iqbal apalah kato di beliau, umur bukan ukuran masa, hidup tidak takaran zaman. Sehari singa derimba 1000 tahun bagi si domba. Makna menjadi singo nak bukan menggadang bakato dareh bakita bulah di tangan kandak bajanyu awak surang. Indak nak, bukan dah itu falsafahnya. Tapi biarlah setahun jaguang pagunokan masonan pendek bapacu marabik boko membuat amal kebayakan. Baguno ke diri surang tak pakai di masyarakat manfaat saling kengalam. Untuk apa panjang bajelo hingga betungkek selalu ngapi kalau awak giliran tangan masak lacuik makan perintah. Kok kunun pulau kuma bamiang manggata di dalam kampung Cilaku hidup itu namanya. Selamping daripada itu, umur bukan sebatih kubua, hidup bukan salacui abih. Tapi ada hidup sesudah hidup, panjang dan tidak kau juangan nak, itulah hidup di akhirat kemari tujuan sebenarnya. Tak kalau insan di alam roh janjilah sudah tapabuat bertimbang mulut dengan Allah, makhluk kataat khaliknya. Kita memacik kali kambana, usahkan dua tagang salampih dunia akhirat setimbangan. Nyampang kok putuih keduanya, sinang kehanyut handam karang. Kini dirintang ngangan-nangan iswak diseso penyesalan. Di dunia rintang yorato, di akhirat gilo jagagau kalamlah jalan kesarugo. Mangana sakah nembak kian nak, ayah bapasan bawasiat. Rantangkan banang ke langit, hubungkan diri je Tuhan. Jalin kulindang natih bumi, paharek buhu waju manusia. Hablum minallah wa hablum minan nas. Itulah cancang nan duo sagaragai kapanan duo salabuhan samo Jawa kaduonyo. Menunakkan duang janyu ayah, ijanlah bosan menerangakan mengecek indak kalamu tagadek sesu menyimpannya. Jika anak arif memandang simak jodalia matu batin, adapun tubuh manusia terbangun dari 3 runggo. Pertama runggo di atas, kedua runggo di tengah, ketiga runggo di bawah. Yang di muka suik je runggo atas, ialah ruang di kapalo bakandak isi pengetahuan. Ibarat jinamu mesin kapal, ulu tenaga baliang-baliang pembalah haya di lautan. Tersebut runggo di tengah, yaitu dado rumpun hati sangkayu mandubu agamu. Ikolah pidoman jurumudi keganti kompas di nangkodoh, jangan sampai sasek pelayaran hilang tujuan tanah tapi. Salorong runggo di bawah nak paru nan minta dikanyangkan umpamu peraka tempek barang. Tansanu muatan kosong, alamai oliang jalan kapa, dihampeh ombak juga lombang menantang karam tak bertumpak. Atau kalau labuliah ayah misalkan kepada alam Minangkabau terdiri dari 3 luak. Pertama luak nantuo, lambang kucing warnanya kunyang. Kucing itu binatang lihai, tinggi pengaruh bawi-bawa kunyang pertanda kemenangan. Tujuannya, orang jadi adik kuasa sumber ilmu pengetahuan, sains teknologi kata orang kini. Kedua luak nan tengah, simbol sirah harimau campo, barani karena bana hukum dan tidak makan bandiang benamu perintah syarat.
Cala Allah tajam punado, tinggal di bawah menyampaikan. Adat Allah syarak punado, tinggal di awak memakaikan. Moral spiritual istilah baru. Nan ketigona luak nan bungsu, corak hitam lambangnya kandiang. Rila jasaba bau sau rumput nan indak pandang daun. Dek padi mangko menjadi, dek ameh mangkonyo kame. Mengecek iyo je pitih, bajalan tantu jo kain, karajo tantu jo nasi. Ekonomi baso canggihnya. Itulah tali sahalai pilin tigo, tungku nan tigo sejarangan. Kok waang nak samparono nak menjadi orang baharago. Sadulun jasmani jerohani, dunia dapet akhirat buliah. Mako sarekkan kepalo je pengetahuan, panuhkan dado jo gamu, gasaklah paruit juara tu. Dia teh tungkunan tigo sinan tajarang kehidupan. Masa hakikat manusia insanan kamil sabatangnya. Tapi usah senjang barek sabalah nak rumi naracu menimbangnya. Kok cadiak saja kadipanggakan iduit bansai tangan di bawah tagigi lidah papi tua. Amih hurai nang sambuakan yuang loyang laju kecek orang. Tapi bak bunyi buah pantun. Kok rintiak bana kalau deta lakit talilik di kapal. Kok cadiak bana kalau suka kecek taimpi di nangkayo. Baitu pun awak bingung merasa cadiak kecek indak bakurunciangan disangko pitih pasak lidah. Sombong pakabua muaronyo. Geliang bak geliang sirih rareh indak tahu tampuak lalayua. Lonjak balonjak labuanyu isi gacampo di dalam mahajan tuah rang namukan. Dibalikan daripada itu nak, kok dia teh isi lapan wah jadi Allah pandai punyo. Nan di bawah muatan sare pitih sambuah bando melimpah. Tapi pasak di tengah nyulungga iman goyang agamu tipih hilang pidoman kapawasi. Andaknya, kok kayo suku dimakan, ringan tangan menolong orang rajin basakai pasidakah. Kok tumbuh hawa orang cadia, kusui satu lah menyalasai karuah baringan mampajaniah. Maha cecek murah nasihat sinan nagari mangku aman. Maka dari itu nak, satiok kakuk kadia wairun yang sepatah kadisabut. Bulek lavana ketuati sesuai dalam kiro-kiro. Nanyakan dulu kata raju, caliak timbangan hukum syarak laikuh dalam rida Allah. Itulah naracu nan tak paliang nak sarato bungka nan piawai indak wakicuah salamonyo. Anak kandung belahan nyau jarek sama tu ayah bundo putuh tak jawa kediuleh. Sapihak kabadan diri ayah, urang nan bukan cedek pandai. Ilmu kurang sekolah tangguang mengaji tak sampai katam rumi lah ayah babarito. Ndak mungkin si bisu kabanyanyi mustahil selumpuh kemenari baarang buto kemembimbing. Hanya dek sungguh rajin menyimak dari alam dapat baguru di sinan tibo pengajian. Mari to cari rasionya. Di balun sebalun kuku di kambang seleba alam, alam tak kambang jadi guru, bumi jelangi ado di dalam. Kini na ayah curayayah papakan tuah cilaku nang talukih, dicaliak jemato batin diambiak kauji paham sinan kesayah maknanya. Ado ampek suruhan nampek tagah nak. Nan pertama, iduilah bak rumpun awa, usah dicontoh bak tibarau. Nan kedua, tiru beringin tengah padang, jauhkan sifat bak kiambang. Nan ketiga, simaklah hanau dalam rimbo, pantangkan jadi bio-bio. Dan nan keempat, jadilah serupa paku, ijan seroman jubindalu. Baatakah rumpun awa ataupun talang buah bambu. Nyampang tumbuh di kampek lereng tanah suku tabiang memuji. Kok indaklah huret na mengungkuang taban badoro sedionyo. Bukit pun mindak taseso lurah di bawah kelindungan gagang menjelo dapet junjung. Masura buang carian orang, kok gadang banyak manfaat lah tuo pagunojo. Ba itu sifat kedipakai nak. Di mana pun bumi dipijak, biar kampung atau dirantau membawa rahmat gerang banyak. Pandai-pandai je masyarakat,
tahu-tahu melenggang raso usah pemaha tapi rugi. Kok mengecek maga agak pikiakan tiok kabakato tapi usah katokan dan tapi kia. Sabab luku dipisau tampak darah na 2-3 taweh penawa sanang yang tidak tampak bakeh. Tapi luku di lidah sulit ubeknya mandanyui kau bunubun manggaga kerangkai hati. Di luar mungkin tak bakasan, di dalam menaruh kasam. Nan bak kain dimakan ngange, lipek patahnya tak berubah di kambangnya nyai tiok ragi. Bak kato-kato orang tua kue, kaki tetaruang inai padahannya. Kok mului lentalonce ameh tantangannya. Selain daripada itu, setinggi-tinggi batang batuang, pucuknya runduak ke bawah menyilau bumi tampek tumbuh gunung dan tidak terlupakan. Sandia babi siap bakih rabuang. Kok sampai kalian kadang usah lupakan jasa tanah tahu membalik budidaya. Lamahnya pulau kan dikatakan. Maliwak diputangin, manggerai dipupuk ribut. Mbak cando-cando ketumbang jangan kepatah rata tidur. Tapi tibo tapasuinyo kareh bisa melantiang ke udara indak siapo kemenahan. Satiok rueh basambilu, tiok buku bematan pulau langkuk juduri jemiangnya. Namun tabungkuih dalam kalupa dari luar tak nampak rupo. Artinya semantang ngawak diateh usah panden palabiak dadu uju tekabua tu namonyo. Balarang bana diogamona tak cecek sepanjang adai. Urang duit banyak batuah, urang mati banyak kiramai. Lawi satiran tau bebegu taluaknya baran jauh pulau. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko kalau baragiah, mahamun sekali jangan. Sabaliaknya usah pelupukan jasa orang. Walau sahalih bijo bayam gadang paedah manfaatnya. Pemaaf sabajurilah habiskan dendam kesumat. Biar orang banyak buruk awak bebudi bayak juo. Pakaikan bana tunakkan luang, usah dicayah dilengahkan. Itu tantang buluah jo bambu. Baalah pulau jeti barau cuba wang dangang simakkan nak dapat paham makimahnya. Iduk tibarau berumpun-rumpun batangnya barueh-rueh badaun panjang bakal lupa. Kalau dipandang dari jauh seruman bana bentuk tabu. Tapi di mamah haram baraya rasuamba indak batantu pengicuah gadang mukironyo. Karo ketek sebantuak jaguang di silau indak berbuah bunga sehalai tak menaruah. Kalau ini tumbuh di lereng atau di tanah ketinggian sinan terbuka rasionya. Barambuh angin kemudian tibarau madok kemudian. Kok berkisarah kailia inyo baputa kian pulau. Nyampang ditumpu dari ateh lah satu manggu angguak urang diam minyo merumuak. Kian yo, komariyo, lawan jo kawan semuyo. Pendeknya segaluyo indah adu dan tidak iyo. Tibo Golkar lah masuk Golkar. Urang petigo inyo petigo kampanye PDI paliang demuko. Indak bab pendirian. Akasudahannya jadi anti mundung kuat masuk keranjang tak baitong. Kok pai ndak menukuak pulang ndak meluai arago bara diri awak. Di dalam bahasa nasional tapeklah kok dikatakan bahwa inilah lambang kepalsuan, penuh kepura-puraan tanpa motivasi dan munafik sulit dipercaya. Awakku mesti jujur nak. Kok indak katakan indak, kok lai tunjukkan lai. Usah tekah-tekah si puluh alun di tanah labadarai menipu diri sendiri. Lagak bercanda orang kayu mengecek pantang di bawah. Baagan yang baalah mantiak perak basapuah di jarinya sarawa bagan tiak juo. Padahal baju basalang balagakan yuang. Tiok kalapau tiok utang. Cah bon cah pinjaman sekali ndak babayaran ditunggu orang di hariaknya. Anak cacak tabang ke bentiang tibu di bentiang makan padi. Awak rancak kupiah teliang diresek saku tak berisi. Jauhkan mana dan panantun nak. Hongih kecek orang kampung bagunjiang orang suakida. Ada puluh yang seorang cadia menggaleh hinyonan santiang. Impor ekspor buah tutuannya bursa efek nan tahu bana. Paisok kawan di santuangnya. Jauh gamu hinyonan paham. Nahu sarah mantiak ma'ani tafsir khazan Imam Ghazali ke surau tiak dirayu.
Jo politik tahu dahulu, sajak dari Orde Baru soal KBJ pembangunan sampai ke Irak ke Bosnia ulu nuklir tenaga atom, Amerika seanjo. Awak bagak juara balai, sia juga yuang ilmu batin kumpu karate silet tuo sadonyo putih di baliau, digarega layu sungitnya. Koota soal baburu pulo, anjiang paling betuah. Lupa gerai nan hitam kulit dado lapang jangkia tergantung pinang-pinang bapanih pulo. Sambilan buki kajarannya kakandiak kakijang lamuh latigo liang kani sayang kabangkai sekali balun. Ba itu pun ado mengaku santiang juadat. Pantun papatah maya bana luak tigo lareh nan duo kato ampe undang do baleh pecahan undang 20. Di Male inyola nampak kami menitah persambahan ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapui tibo kusui menyenjo datang kawah mengundak-undak baru diang nak manang surang mupakat pantang mengalah bakato indak pastinah. Nang sahandak sabuliah nyona. Ko iyo awak orang cadiaknya bisa tapakai. Ko awak orang indak tahu usah berpura-pura tahu. Ikulah yang dikatakan di Konghucu. Orang yang paling bodoh ialah orang yang tidak tahu bahwa dia tidak tahu. Orang yang tahu barasuinya yang tidak tahu, iko bisa diberitahu. Tapi memang susah nak. Indak sadar kalau nyopan dia, aku penyakit abi hubek tunggu menanti ya jalulah. Sipek cadia tak dapat diturutkan, bodoh tak bisa diajari, itulah sipek cilaku. Buangkan mana jauh-jauh nak. Usah ditiru dituladan. Akini caliaklah pulau kayu gadang beringin di tengah padang. Baurek cukam ke tanah jauh tahun jam kapitalo panuh labumi di rumpunnya. Dek gampo indak tabokekan dek badayalun kata oliang konolah goyang ngangi lalu. Taguah jo pendirian, istiqamah dalam tauhid berprinsip tegar dan kokoh. Kalau yakin tumbuh dipaham, sajangka duduk tak bakisah setampuk tagak tak bapaliang. Walau ba'alah pujuk rayu, haram kunyang karena kunyi pantang lama ulah dek santan. Rugi jo pitih ndak ditumang nak, jayah payah pasal biasa. Tapi jangan diagu martabat orang. Lompek selompek ambuat tibu indak berserap katu duo tak idui mati pun jadi. Kayu baringin bapucuak cewang ke langit tinggi malepai awan biru pidoman musyafir lalu. Daun rimbun buliah bataduah, bakih belinduang kehujanan panih keganti payuang panji. Uretnya tampek baselo batang nanggadang kesandaran dahan narampak kabagantuang. Aratinya panutan di masyarakat. Cadiak kabakih rang batanyo kayo ketampek rang batenggang bagak tumpuan kemangadu. Satitiak katanya dilawikan, garak juga jadi contoh, sipai kesuri jetuladan sumarak kurang di nagari. Peduli dengan lingkungan, baik itu ungkapan masuk ini. Sungguh pun beringin tinggi menjulang, tapi tingginya menungawi bukan main pok di bawah. Walau gadangnya tebirumbun kadang menenggang kenang ketek urang nenindak takwi talen lo. Itulah sipek pamimpin nak. Samantang berpisau tajam indak sembarang dirawikan doh. Jika menembak balamat jaleh sesaran makan pelor. Tapi kalau darah mateh lanyo ke bawah karusuak siku bermain ke muku mengadang sipak. Atau ngarunci yang yunan barawi lah nyatu lurah tababatu malasau saja dari ateh. Bukanlah sipak dia baringin nak. Ingatlah. Apabila kayu larabah, baabanalah kagadangnya, batang lapuak daun karege, usah diaruk kabapucuk entah tindawan kabungonyo. Tuah nalamu hilang lale, joloncek-loncek kabatonggok kurang mencibia bakulil yang tangguang ladoso salamuko. Pahamkan bana tu nak kanduang, ubek makan pantangan tikan nak jauh bala jo penyakit. Dan tadi beringin tengah padang. Baapulo nasib Kiambang. Jika Kiambang ke dibacu itulah semalang-malang tuang nak. Iduitnya menyisiah-nyisiah ku inggok menapi-napi ke tengah takwi de gelombang.
Lai baure indak cukam tajuntai kepalang turun. Walaupun tumbuh diaya, tapi tarandam-randamnya tak basah, tarpong rapuang tak anyut. Bidua lalu awak besibak di angin badan batundo kok kunun riak mampehkan. Kiambang adalah simbol manusia rapuh, lamah darah bemental loyo. Sangkan iduitku persaingan nak. Parang ganas medan kejam, tekad membatu dan utamu mensiu nomor kedua. Ragu-ragu dalam bersikap bimbang setiap keputusan alamai awak mati stokok lah kalah sebelum parang. Urang penggamang mati jatuh anak, urang pendingin mati anyui takwi jebayang-bayang surang. Dek sabab karena itu, yakin-yakin jo pendirian. Jangan bak payung tagajai pasak cualang-alang lamah bingkai, sesiwi angin mendatang sesambu warimai menimpo awak laku cuik metiaka. Tapi layakkan panji-panji yang iwang, bangkitkan Nuru Muhammad kipeh labaro tungku batin. Sekali masuk ke galanggang pantangkan babaliak pulang, patah sayuk betungkek paruh lagu nanusah tabangkalai cilaku ayam di sabuangan. Jika sepancuang alun putih kalau salangkah hendak sampai, kini gagal bisua ulangi. Dibalik-balik bamamanggang baru memasak luar dalam, diulang-ulang bak menyapuh sinan ketampak kumiliknya. Sabab kegagalan adalah sukses yang tertunda, baik itu kecek cedek pandai. Simaklah pulau anu derimbo nak. Tumbuh tak ragu orang tanam barabuik sigai nak memanjat indak suatu nan tabuang. Batangnya mengandung sagu mengkanan orang sanagari jo kudo-kudo melamakkan. Uruyuang diambil ke pincuran, kok dikabuang di balah-balah elok ke kasau jo kalantai ke paga narancak banah. Daun nan tuo jadi atok nan pucuak ke daun rokok lidih disusun jadi sapu. Ijuaknya elok ke tali, saga pun banyak kegunaan. Buah lama nironya manis, dimasak jadi lagulo diparam tuak namanya kok rasan itulah cuko. Sampai pun kami yang palapahnya tak pakai karbu api. Sabalun datang kewe joronson catudakeh orang namakan. Sungguh pun awak orang batuah, bansuanau indak takabuah sifat sombong jauh sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tempat tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di nalereng atau nandata, biar di gurun tanah lakuang inyo wasanang ngati juo. Daunnya ndak rampak bana, kok gugua silero tuo jatuh belum buat kerumpunnya indak tagaduah kiri kanan. Sangkanu manusia mencontoh anak batang sampian namuasiangnya, pastilah. Nagari aman kampung Santoso gemah ripah loh jenangi barek murah tanam menjadi. Itulah masyarakat nan adil makmur di bawah ampun ridha Allah. Maka tercapailah nagari nan baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sababalah dia baituna. Setiap orang berpancarian mempunyai pada surang-surang tak ada istilah pengangguran. Tak timbun jurang kemiskinan, hilanglah bingit kenan kayu kecemburuan sosial kata orang kini. Sadonya berpotensi, sadonya aktif produktif, nan butuh pangbilasuang, nan pakak pelapebadian lumpuh penggaro ayam nan bingung suruh-suruhan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan, baik itu pemimpin mengatakan. Niro ndak boleh sombong kalidih, ko indaklah karajo sapu betumpuak sarok di laman. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, sabab dia buat kai di api sanggup membakar ibu rayu. Maka kalaulah sampai tak bagunona, ilia santai mudia bermainlah kadang bagendong jiwa iduit begantuang karanggae, malulah awak bakihanau kurang lapulo dari sampia. Inok menuangkan tunakan luang bawa pikia dalam-dalam. Kabar beraliah nyolai sungguh beraliah sinan juo dikaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak bagagang memanjat sama biasa tumbuh di baluka ruman sauji kacang pagah. Buahnya baduyun-duyun kulit berkilat kuning ngameh halus bak bulu anak kucing. Itulah miang sabananya.
Maka selain bernamu bio-bio, kacang miang namanya juo jarang lah orang nan tak tahu. De inyo bagagang panjang bio-bio menjala tanah, supaya tagak ba orang pulo tapaso melilik batang bagantuang karantiang kayu. Banyak kacang pekaro kacang miang paling menggata. Gata dek miang bio-bio ta seso sabatang tubuh jantuang laminta gawi pulo. Baa bana sakit padiahnya nak sulit layah mengatakan antah ke urang nama rasai. Sumpah kutuak caci makian upek cara cerik bungkang di banci selama hidup. Jangankan ke mendakei, mandanganamu sajola jajok kok kunun mambiak kepamenan. Joapi memunahkannya nak. Tunggu ada kikih dilantiangkan ba itu doso kacang miang. Nyampang kok kita manusia memakai sipek bio-bio, sakampuang kan miangnya manggata turun-temurun, jauhkan lakunan begitu nak buliah selamai hidup awak. Cuba wang bayangkan, ulah di asuang jepit tanah gunjang kian kincah kemari, bisa mararak kasih sayang orang balaki di sibaknya. Tiba di dagang penggalesan, labiah ditimpo kebakaran. Tansano api nan memakan tinggal juo pun tuang baronyo. Taga adek bingit dan kihurang toke menjadi anak buah. Santano kantu hari timponyo, direktur masuk penjaro, manajer dipecat tagak, sekretaris tabau rendong. Untuk itu ayah ingatkan, hati-hati dalam bagawa. Banyak bertemu bio-bio nak ulet bulu namanya juo. Karena bak cando jujur, mulut manih baso ketujuh, awak talen perlenteh pulau penampilan pun meyakinkan. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio dalam batin, pandai menakok hati orang. Kadang-kadang bentuk ulama, hadihnya balapi-lapi ayatnya bak eyailia iko dalia iko maana. Ado juo rupo sarjana, tahu jo pasal undang-undang hukum pidana jo perdata. Pendeknya baragam kicuah jo kecong nanyato inyo menyerat miang cundang kawaji nanyo lagi. Pura-pura ibu kasihan katonyo ingin nak menolong berisuak orang letagagau gawi gapai sepanjang jalan beliau mengakah di subalia. Madoi orang macam itu nak ado sifat yang dipakai, iaitu menjauh. Ibarat merambah bio-bio. Ko anyo dioyak dari bawah atau diruntun diratehi. Alamek miangnya batebaran pada nang juo nang kagata. Kalau ketangguan-tangguan masuk sekadar berdebat menumpala, eloklah menyisih saja. Sebab dialuih makan jarumnya rumit mencari jajak masuk. Indak betali ke diri atau tampuaknya ke dijinjiang. Selain dandam parang batin batenju kesudahannya. Basuo bak pantun-pantun orang. Jam gadang di bukit tinggi terletak di pasar teh tukang pelindih dahulunya. Haluih keraja orang kini mengarang bungo jo karateh dek kumbang basasok jo. Nak duo pantun sairiang. Babuah rambai diguguak bungo disasok barau-barau. Ulah perangai kayu bungkuak caya malaleh kudak kabau. Pahamkan bana tunakkan luang. Jago diri yang kene miang. Apulai menjadi miang samo tak elok keduanya. Adapun paku ataupun pakis termasuk banso suku rumput. Sajak dulu di ranah Minang paku takato jadi sayua sampai kini musawa jua. Malah hendak saja di kampung awak. Lapeh ke Jawa ke Mangkasar, ke Ambon ke Kalimantan sampai Brunei Darussalam populer ketupek boleh paku lontong padang namanya sinan. Dan paling lama dicampur jariang, serak-serakkan udang bariang asamnya asam belimbiang bungo sambuang konconya mana. Kok nak tahu jelamak paku nak cuba diulang mangeilah masiak mangkonya sero. Tapi ada saketek nama ibu. Menurut pituahan kudotor, paku indak mengandung gizi senasib pulau jucu badak menganyang indak vitamin. Biarlah, kebah pulau. Nanya tu itulah budaya wak gulai pusaku Minangkabau. Semenjak alun barawalun masulawi secampak jalo merapi segadang talui tiap paku cubadak alah juga. Hidup paku cubadak, maju terus pantang mundur. Kita tinggalkan soal vitamin nak. Ditalaah sifat-sifatnya tu ambil ke jadi guru. Dari pengalaman ilmu paku ada bana yang ditiru.
Iaitu perjuangan menantang hidup, struggle for life kata si bule. Yakin, gigih, percaya diri, tapi jujur. Itu yang patut kita contoh. Cuba lihat ang pandangi. Indak saja di tanah lambu, di tanah napa inya hidup disalib batu jadi juo. Malah indak pun di atas bumi, di dahan kayu tumbuh paku, di batang karambia bisa subur, sampai ke pucuk-pucuk atok paku ketatap hidup mewah. Sungguh menjadi penggembara, inggoknya indak menyeso, makannya mencari surang, pantang menggaduh orang lain bak cando limau di bindalu. Mendiri, itu nan patut ke ditiru, suri tuladan ke dipakai. Setantang gigih jo gagah, caliaklah perjuangannya. Walau dihalang dirintangi baluka mahambek paneh, angin pun tak dapat lalu ulah diangkuah kayu gadang. Inyo mampu bertahan hidup di bawah bayangan kesombongan. Baru kapatangkan sabi pagi cako dilanyau kabau atau diimpuk kayu mati sehingga punah tinggal tunggu. Besok pagi itu nih tercogok sapakan larimbun pulau. Paneh batahun tak membaa, liparun alun kehabis entah ke urek dan tercabut. Tapi selagi rumpun tak binasuk nang paku berpantang mati. Sedangkan makhluk tumbuhan tu nak indak baraka, indak barasu, indak pulau punya napasu lagi gigih mencari duit. Mana kalian kok menganggur? Hah? Banyaklah contoh ayah lihat. Taganda di perantauan tertumbuh usaha galeh kondoh poroh pulang ke kampung. Pangacuy. Kok berdagang rasu tak mungkin pokok tandeh kadai lalape. Carilah matu lokak lain bak kok lari dari poron. Kandas galeh lompek ke tukang dak lanteh cuba mengantau sandek juo kau mojek. Sainda idaknya jadi cingkariak menguli menjawab upah. Pendeknya usaha. Tidak satu jalan ke Roma kata orang sinan. Nan kau usah. Kalau bersepi dua jari magin menjual ganja menempe jetan tegirang, adai melarang undang menagah iswak bersinggang di narako. Kolai balik ke kampung bersawah membuka ladang berparak tarana ayam syukur bana turun ke tani. Hai ko indak. Sawah tinggal ladang merimbo hutan kosong lahan talantar inyo nan sungguh di palantah. Tengah hari di lapau jo domino balapi-lapi gurau jo kincah nan utamo. Sehingga diluluak tajak balabiah di lapiak pinggan tak cukui. Pamaleh. Kanker ju tumur dalam hidup nak. Panyagan pembarik tandan pamalu lambek pekisah. Pantang cilako kami dulu bagayuk ke orang tua babaliak makan ke pusako. Apalagi merengek-rengek. Pacar denlah kadang juo kawin kembak aku dan ayah. Itu haram bagi anak Minang. Baitu pun taradok pelajar mahasiswa nan pacah mental pengaluh panjang patui beraja dari paku. Mantang-mantang anak kuliah gensi bana turun ke pasar namuah menjadi kutu rumah. Penganggur intelek bahasa kerennya. Rumus yang dipakainya, tujuan sekolah jadi pegawai. Cari karajo ilmu dia masuk kantua keluar kantua lamar kian mohon kamari sehinggalah tipih tepat sepatu tabuk sarawatan tangikua bertarimu kaindak jo. Tidak ada lowongan atau tunggu saja panggilan, baik itu jawab personalia. Maka dek bosan gilo menanti umur semakin gaek jo, kesudahannya baputih hasu tiba depresi frustasi pemanuang penggalak surang. Dicarak lai kaliang baygon babuyah muncuang dalam kamar cengeng. Maka dari itu nak karanuang lah SMA dan insyaallah tanago ayah kue juo talaki menyambuang ke fakultas. Kini-kini ayah pasankan nyampang kok jadi mahasiswa sampai tak sampai di wisuda. Jangan pasang jarik samato jadi pegawai di kantor-kantor. Karena pitih tiuk menggari zogok menjogok lah biasa. Atau dek sabab karena lain indak menabuak cito-cito, maka bukalah usaha surang berwira swasta basuh kalian. Jangan tagoda bana aja pegawai. Kau indak di kantuan dak kamakan berdasi juan daknya. Mesti sanggup mendiri, berdikari. Ingat kata Bung Karno, kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanya hidup menunggu semua awak jolawah-lawah sipek pasif tumah namanya. Sedangkan hawa harus agresif, progresif dan dinamis.
Ba itu karakter orang Minang watak pusako dari dulu, kini kalian mawarisi. Adapun menteri pantang dihindari, laku parangai dek bendalu sifat cilako di bawahnya. Tak kalau bamulo inggo menempe di kulit dahan duduk di ujung-ujung rantiang. Elok labaso batang limau urang bataduah di bawah naik dijamu dibari makan temalam dia gihalapia. Dek lamu lambat menompang mulai berpucuk sale daun. Kian hari bertambah rimbun urek menjala-jala juo kini melilit mengulampai. Akia kato sudahan kalam. Nyo barantiang badan rampak, badaun babungo kambang batang gampa urip mencakam. Kalahlah nanasa dan antibo. Kini limau tinggal junamu ujudnya nyato lah bindalu sumpah bagumam batangguangkan. Jauhkan sipek nan ba itu nak gadang la doso mudaratnya. Tahu-tahu hidup menompang, awak buliah urang tak rugi. Usah kalamak dia awak surang cadiak buruak tumah lamonyo licik kata orang subarang. Dia di hati bahkan dak jantuang nan ba ulando minta tanah. Buruak laku jait perangai akaci luah busuk panganannya tak lain maniayo. Banasehat para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas penderitaan orang lain. Atau bahasa populer Minangkabau, lama diawak ketujuh di orang. Kok raso di bawah naik, pareso di bawah turun, itulah timbangan orang babudi. Santano budi nalah pupuih nak alam sampai langkah tetumbuak sulit petenggang bakalaka badan di sisi kurang banyak. Dangalah pantun orang dulu. Dek ribuit rabah lapadi dicupak datuk tumangguang. Kalau hiduit ndak babudi duduk tagak kumari cangguang. Babelok babilin-bilin dicapo padi ketabi. Dek elok orang tak ingin dek basuh orang nanggari. Kau tumbuh benduak samang. Tenggang ngamanah kebinaso pitaruah di paliaro martabat dijunjung tinggi caliakan baso budibaya. Ijan samantang urang lah picayo awak kuli disangkotoke. Baa kalatiak ujung jari yang latadah dari cangkiah. Nyampang anak hidup di rantau, agak-agak di kampung urang. Bumi dipijak usah lambang lawi ditampuah jan bariak menyangwak indak mengaruahi. Turuikan nadai carosinan isi cupaknya nanta tagak tiru ragian nanta kambang. Kok bekato di bawah-bawah usah pengih je penggisia kecek mai kue tiak jantan. Lah nyato si pontong tak bajari cincin nameh beparagokan. Urang lah mati ndak makan rimah disapu kailaman pantangkan bana tunakan dua. Membunyikan TV jo radio usah sehabis-habis putah. Tenggang subalah menyubalah. Mungkin anaknya baru lalu tagaduah orang sedang damam pikiran sama-sama ibu. Samantang awak naik onda karena lah orang jalan kaki. Karena potong indak membawa anak nan bedo kabuik di belakang bunyi knalpotnya namanya so. Kesimpulannya, walau bindalu nan tatuduah ambil ibarat jue tibar, usah menaria teh bangkai ayah tak suko tentang itu. Onak kanduang badan de ayah. La panjang ayah batu tua bajelo kisah tafsiran mengaji rasio alam. Tapi baawa kata bamulai, ayah bukalah cedek pandai, butuh di dalam pengetahuan rabun ditantang pengalaman. Mako ibarat si butuh dapet gajah, nan karesek baru ikuanyo adalah tubuh sabatangnya. Kok lain namuah membaca nak menyimak memperhatikan. Di alam kulil yang kita nangko batabua suri tuladan banyaklah contoh jo ibarat. Jo kearifan bisa disawak. Paham di batin menampuangkan sinan basuh luba ilmu ayajanya sayak nalandai tampek barananga kabudi. Dek sabab karena itu, rajin-rajin anak baguru. Melihat bayang nantasire, cubalah jawab takutaki kiyah isyarat dari alam. Dan itu anjuran dalam syarat Tuhan bana menyuruhkan. Batanya Allah ya firmannya, apakah kamu tidak memperhatikan betapa bumi dihamparkan dan langit disungkupkan? Apakah kamu tidak memperhatikan pergantian siang dengan malam? Apakah kamu tidak memperhatikan keberadaan binatang unta dan lain sebagainya? Malah tanya beruntun dari Tuhan kepada kita manusia, afala tubsirun, afala ta'qilun.
Afala ta'lamun, afala tatafakkarun ya ulil albab. Satiok tanyo bahkan tak jawab nak kunulah pulo tanyo Allah. Hampir saja mayah bersurah. Kini dihimpun ciek-ciek diambil pati santannya. Dari sepanjang tutua tadi 3 saja isi pidoman. Yaitu hubungan diri sama diri, hubungan diri je manusia dan hubungan diri dengan Allah. Mari disebut satu-satu. Adapun hubungan diri jo diri indaklah lain mungkasunya membantu watak jo karakter. Dalam mencari kepribadian adalah 5 rasionya nak. Dan pertama tujuan hidup, motivasi jo nama itu. Dari mana datangnya awak? Sedang di mana kita kini ke mana arah ke dituju? Bertanya kita ke diri, untuk apa awak angkoi duit? Kemana datang ke dunia ku? Ku indak tahu jawapannya, Tuhan menolong menjawabkan. Wa ma akhlaqtu jinni wal insa illa liya'buduni. Tidaklah aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, kecuali untuk mengabdi kepadaku saja. Untuk itu Rasulullah pun bertitah, hiduplah sesuku hati, tapi ingat selama hidup mesti ke mati. Karajo kan apunan taraga, tapi ingat setiap karajo akan ditanya. Cintoilah apunan di hati, tapi ingat setiap pertemuan ada perpisahan. Itu yang pertama. Yang kedua, berpendirian taguh, berprinsip nang jale istiqamah yakin ke diri. Arek-arek kalau bapaci taguah-taguah bakeh ketaga. Usah bak ganggam-ganggam baru rasu kahangit dilapehkan. Kalaulah tagak nan bana ijan ragu menentang bandiang. Nyampang nan hak dirabut rampeh martabat dilanya orang pantangkan mundur setapak iwang haram bumi bakeh halari. Syahid membela kebenaran, dayuh mengalah dengan salah. Yang ketiga, jujur jo amanah. Di dalam hati manusia ada zat yang paling adil. Itulah inyo albu kata orang sia, nurani kecek orang pandai, rasu pareso janyo ada. Musuhnya ialah nafsu, sedangkan akal kumari masua. Maka setiap kakuk kadiawai tanyalah dulu nan di dalam laiko izin hati nurani. Biasanya pikir sekali mandanglah nafsu, akal mendorong yo usau, badan membantu jo karajo. Tapi bawalah merenung dalam-dalam, 2-3 ulang berpikir, kalbu nan suci akan manang. Percayalah. Kompasnya tidak jauh-jauh, yaitu hukum cacat jangik. Piciaklah diri awak dulu, sakit di awak, sakit di orang. Nah, nan kampe dinamis. Ligat kata orang Medan, lasak kata orang Minang. Usah layu pendingin darah, talampau banyak agak-agak suku menanti gara Allah. Kalau cameh juga manglada ulu, ragu jo bimbang tekuk kanai, alamat karajo tak menjadi. Tapi kalau habis tenggang jo kalaka, nani julua ndak jorareh, nani japut ndak kunjung tibo, baru tawakal pada Allah, takdir tumah lamonyo. Hadapilah dunia dengan senyum, baik itu kata ahli fikir. Dan terakhir dan kelima, yaitu bersifat sabar jurilah. Dan ayah mengkasui dengan sabar bukan membatu muka tembok. Kerana lampang pipih dan suak diagiahkan pulau pipih kidah. Bukan itu. Tapi indak cameh waktu susah, indak takabua dinalai. Hindarkan tamak jelobo, padokan apa nanado syukuri barian Allah. Dan menjadi sifat dari nafsu adalah selalu merasa kurang. Tansanu merapi jadi perak, singgalang jadi suasunya minta, tandike jadi ameh gunung sago menjadi intan. Baik itu kandak dan napasu. Untuk itu ada rem yang paling pakam, yaitu sifat qanaah. Artinya sifat qanaah memanfaatkan dan merasa cukup dengan apa yang diperoleh. Ke orang baparabola diawak TV hitam putih, usah menonton kesubalah. Tapi nikmatilah nan awak punya, karena itu baru nanado. Dek ranggai nan tidak mampu, merasa banggalah tamat SMA gunakan ilmu nan didapat. Itulah inyo sifat qanaah. Baapulah hubungan diri di manusia.
Dek kita makhluk sosial dan hidup sanda-sanda, maka pailoklah hubungan jo masyarakat. Baalah kecadi awak baralah ke banyak pitih, kita paralu jo manusia, sehingga indaknya pajasirah baru kalaya. Kalau ang mengecek surang galak-galak indak bakawan, ayah hantakan kepada gadut tandonya utak nalakanai. Ketahuilah nak, sahino ini duit kalau awak di sisi hurang, ilia lalu mudia tak singgah ke tengah terapung-apung ke tapi terpenda-penda. Banyak pintu cara bagawa kuncinya hanya sebuah, yaitu hormati orang lain. Sekali orang dimuliakan balipek gando kabalehnya, cie jari menunjuk tigunan untuk awak. Ada 5 cara mesti dipakai. Manalah cara nan 5? Pertama, penyapu. Kedua, pemuji. Ketiga, penolong. Kehampe, pemaaf. Dan kelima, penyuko. Tagua sapo 5 basuo ibarat asahan silaturahim batin tajam budi bakilek. Paramah baso ke-7 mulut manih kucing dan murah sopan disantun dilabiahkan. Dan elok na rancak bana awak dulu mulai menyapu dan bansai sapo dahulu pilih-pilih menyapu gadih. Tanyo batanyo kesihatan tantang hobi tantang usaha tantang dunsanak pemilihnya. Ko anak tinggal di kampung sapo setiap orang lalu usah disibak jadi sisiah. Pangkek ranggait di papak patui bama imbawa mak bayinya atau bangku kenang ketek bayi itu pulo. Nyampang awak di rantau orang asal kenal wajib disapu. Paliang indak juang buat ketek bahalo magek tangan itu kepalo basa-basi. Adapun sifat dek manusia nak ingin dipuji dikagumi diumbuak disanjuang-sanjuang bertarih tarang dan sagan. Siapapun ingin panjang umur tapi takut menjadi tua. Maka sananglah benar di hatinya dikatakan beliau awet muda umur gaib kan yang berkilat tempik gelombang anak bujang. Pujilah na disayanginya. Anaknya nan kami lincah galehnya nan tagak tali. Tapi ijan dipuji bininya rancak balapik tenjudi duangang. Agak-agak manjuang orang nak usah melimbak balabiahkan overdosis ibarat ubek. Bisa melonjak anak baji babaliak awah penabangan nak tuah dapat cilako. Sesudah itu suku menolong. Malang mujua sakit jasanang indak kalapeh cari tangga kini orang isuak ku awak. Bakatu buyah muka, jangan tertawakan orang jatuh. Tapi bersyukurlah kalau anda tidak jatuh. Dan sebaik-baik pekerjaan adalah menolong orang dalam jatuh. Kok sanang jalan menjalang, kok sakit silau menyilau, kok mati jangwak-menjangwak. Banyak cara menolong orang. Tolong jo pitih juara tu, tolong jo jariah jo tanago. Seindak-indaknya tolong jo aka jo pikiran, tolong jo doa jadi juo. Sauleh rimah dalam litak lebih lagadang manfaatnya dari sakancah nasi de angkanyang. Dan ketujuh de Rasulullah, pemaaf indak pendendam. Sampili memberi maaf pemaha jo kerilahan, itulah orang rendah budi. Membayang keparumannya. Muko karuah kanyang bakarut ati kasih bantuannya sangalah pupih nur hidayah. Sedangkan ada melainnya khilaf terlampau pantang makan hudi, Tuhan memberi keampunan. Konolah puluh kita makhluk. Menurut galik biasanya nak, apabila orang pabaso tanda cekeh, apabila pencimburuan tanda nyujai, orang pesumpah tanda ciluah pandandam tanda takabuah setan besarang di hatinya. Awak berasiah tak berdosa, orang salah kasadonya. Namuah bertahun tak menyapu jurun sanak pakai rotan. Baparingit Nabi ju hadisnya. 2 lang kadinge, 20 kadilupakan. Dan kadinge salah awak ke orang lain, jasa orang ke diri awak. Dan yang kadilupakan jasa awak ke orang lain, salah orang ke diri awak. Nyampang sonsang tabaliak pasang nak cabik-cabik silaturahim cahaya ukhuwah Islamiyah sinan keturun murka Allah. Kini nang kalimo. Nang kalimo iaitu panyuko berasi hati. Ko orang mendapat rahmat satu bersyukur bergembira. Nyampang ko bala menimponyo prihatinlah di nasib kawan. Usah sabaliaknya nak.
Menampak kawan barasaki awak lah masam kurang bunyi, hati pun paneh manggalagak mencaliak kadai orang kayun di awak susui jua bali. Hayam batino na batalu ai kuanyo padiah dahulu jauhkan sipai na baituna. Baitu pun usah pematahkan kecek orang. Suko maudi merandahkan menunggu utang dinarami memasang titi barakuat. Indak saide sepandapek balain tapek ketagakan itu biasa dalam rapek. Tapi agak-agak kalau berdebat. Iyo kan diurang nanti sampai lalu kan diawak jodalianyo indak wakasan sabuang parang. Menyubarang dia ya dareh adolah bana rasionyo. Ambil ancang agak kaulu turikkan miliran ayah. Menyerongan sua kemudi maleriang geser haluan bidua sampai di Subarang. Usah disonsong naruh sungai, karam diri yang diputanyo hanyut ke indak pemuaro. Menyenangkan hati orang, itulah resep pergaulan indak karasan salamonyo. Picayalah. Adapun hubungan timba balik antara makhluk dengan Khalik ibarat ikan dengan ayah. Kok nyampang ikan terpisah cari talantiang dari ayah, alamai hidup kesansaro tak kema menggapai lain. Tapi sebaliknya nak, ayah indak mengandung ikan haram ke inyo kata gamang semiang alun kata cameh. Baitulah pulo dengan Tuhan. Walau manusia kapia sadonyo langi engka bumi durako, indak kesumbiang martabatnya zat Allah tetap mulia. Dek sebab karena itu nak, ijan menjauh dari Allah, hubungkan diri junan satu. Salamu jantuang badannya selagi yang turunannya Tuhan menambah dilengahkan. Kalau diri sudah menyatu dakik dan tidak bantaro jauh dan tidak bajaraan sinan hidayah keturunnya. Sehamba-hamba tabuna 5 kali dalam sehari tamui Tuhan jutalipun mengecek lansuang semusurang. Mintalah apa ke diminta, kadukan nasib para sayang. Tangih juratuk kabapujuk tagamang lai kabajawe rahman jurahim salamonyo. Adapun kuang nak tahu, setantang nomor teleponnya hanya sebanyak 5 angko, yaitu 2 ampe 3 ampe. 2 rakaat salat subuh, ampe rakaat waktu 2 ampe 10 dimasuk asa, 3 rakaat 5 gari ditambah ampe salat isya. Artinya sumbayang nak. Sumbayang usah ditinggalkan. Menurut sifat janjinya, Allah itu maha pengampun, murah maaf, maha jadandam. Tapi aduh 2 yang tak berampun nak. Pertama murtad, kedua syirik. Nan dibungkasui dengan murtad, nyatu-nyatu memutih tali maurak buhua gagang iman. Kato jubuek membulakang katia sirah urang namokan. Sawajah tentang pada syirik dalam nanio baindakan hati naragu-ragu bimbang dilai-lai mangguak di dalam batin menggeliang tauhid saparuh sudah mencari Tuhan selain Allah. Ku itu sipai nambah pakai berang Allah sampai ke gunjai tunggu jahanam hari iswa. Jangankan pada Tuhan Allah, manusia pun lai pandai berang. Ko ati bini ialah manulak, tubuhnya lah membulakang tandonya indak niawak. Caraikan istri sinanjuo. Atau di dalam menyoba suami mencari pulau laki lain, wajib ditalak salamonyo. Memakai istri nambah itu, dayuh hukumnya dalam syarat tacacek bana di nagari layu telingo kecek orang. Maka kini ayah ingatkan, hati-hati menjaga iman, taguah-taguah pacik tauhid, usah sumbiang, usah lecata. Kok boleh indak papasagi, picaknya indak basudi, unciang pun indak bajipang. Walau ba'alah badai mahampeh lawik gilo tupan mengamuk kemudi usah dilapehkan. Hanya Allah tampik balingguang nak. Bukan dukun, bukalah datu, bukan topulo tukang tanuang atau meminta bakih kuburan kok kunun kasetan jubilih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Allah kita menyembah, kepada pulo minta tolong. Nah, itulah nak. Itulah pitaruh ayah. Kok nasihat kolah namonyo kok pituah kang katokan nanyato tangki anak letaan sua lain nari ayah lansaikan. Apaan kini? Karena hari lalari malam badan latiah mato takan tua kita baganjua lalu dulu. InsyaAllah
biswa ko lain du ijuo disambuang rundiang ditamaikan surah sekitu lada ulu. Sekian saja.